Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Para ibu-ibu dan bapak-bapak yang saya hormati, alhamdulillah pada sore hari ini kita sama-sama sempat untuk melaksanakan kesepakatan kita, yaitu untuk mengadakan pengajian setiap tanggal 15 dan tanggal 1 yang sampai sekarang alhamdulillah kita masih bisa penuhi, dan mudah-mudahan di waktu-waktu yang akan datang kita sempat pula untuk melaksanakannya. Saudara-saudara sekalian, pada sore hari ini tiba masanya atau gilirannya, sebab kita telah tetapkan makkeda tanggal 15 fikih, tanggal 1 tafsir. Jaji essoewe giliranna fikih. Na persis wengerra sedding makkeda iyaro watasa'na pelajaratta pura yaggurui masalahna fikih, rukunna sempajangnge to. Jadi, selesai ini rukunna sempajangnge, yang berarti sininna gau-gau de nawedding de nipogau narekko to massempajang. Narekko de nijama salah siddinna rukun pura ipuada, berarti situru anre guru to panrita maka de nessa sempajanna menurut syariat e. To, itu mabbicara syariah. Saudara-saudara sekalian, na parellu toi tapaham madeceng ri majeppunna ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam laksanakangngi sempajangnge, ye, bettuanna alena Nabitta sallallahu alaihi wasallam massempajang di dalam berbagai, bermacam-macam keadaan. Maddupa-rupang keadaangnge naoloie yarega nabuatengnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam nassempajang. Pada-pada mui idi, engka-engkana to massempajang di dalam keadaan tenang sekali. Engka-engkana masenna penedding massempajang. Engka to nengka na makuttu-kuttu peneddingnge nipogau to dan sebagainya, dan sebagainya to. Maderri to, to terdesak. Bettuanna mareppa-reppa peneddingnge na to massempajang. Makkulebba ro ale malebbina Nabitta. Biasa tui madisi-disi nassempajang, biasa tui malasa-lasa nassempajang, biasa tui engka to, biasa tui malolo mopi nassempajang, malolo mopi to apa? Bettuanna sempajang manessae natarima Nabi Muhammad, pura mani Isra Mi'raj to. Ibaratnya 150 mani 2 taung umuru'na Nabitta nappa nalakukan sempajang pada-pada ipogau makkukkue. Pallawangenna na iyaro, pallawangenna na iyaro 52 taung umuru'na gangkan 63, berarti 10 mi siddi taunna Nabitta massempajang lima wettu pada idi. To? Ilalenna toni iyaro 11 taunna, berangsur menghadapi sesuai dengan situasina Nabitta pada wasengnge denre. Makkeda wettunna mopa 52 taung umurna nassempajang, sukku ko massempajang Nabitta, masennang peneddinna dan sebagainya dan sebagainya, magala mopi tubunna, gangkanna sempajanna pada wasengnge biasa makkeda iyako melo iroko, melo issuju, yolo jolo uttuna, nappa limanna, nappa suju, abang matoa-toa, yolo si limanna, nappa uttuna aja nabuang moppang, to. Jadi, iyako taruntu'i okki haddesa iyarega okki bo'e, aja takkada bertentangangngi. Iye, makkeda silaingengngi nasa haddesa okkero, siba haddesa okkero, siddi makkeda yolo uttu laipakkenna ko to suju, nappa limae, nappa linroe, abang okki haddesa laingngi makkeda yolo limae, nappa uttue, iyaro keadaanna Nabitta makkua. Iya wettunna magala-gala mopa, uttuna jolo. Abang matoa-toai, limanna na jolo apa majamma buangngi. Jadi dena kesanna itu harus disesuaikan siba keadaatta. Iya. Dena wedding ditanggapi makkeda sisala. Uku na monro maderri engka aga senna tu ke paddissengeng terlibat langsung ilalenna masalah-masalah yang tidak mau habis. Nasaba tili natanggapiwi siddi haddesa, degaga hubunganna siba haddesa laingnge. Oleh sebab itulah, saudara-saudara sekalian, ilalenna iye, agasanna guruatta, nadapi bicarana saba sempajang itu engka rukung, engka sunna. Bettuanna iya rukungnge de nawedding de nijama, narekko de nijama de nessa. To? Engka to yaseng sunna. Iko mabbicara sunna e tauwe, yang di guru to, to panrita yang terlalu ambil perhatian di dalam masalah itu, nabagi sih. Apa maderri engka to tu nengka Nabitta nassempajang iyarega napogau ibadah, sisemmi najama, dena napakkulingi. Yeke manessa biasa napogau. Bangsana na kunutun nazilah. Kunnue narekko engka abala. Bangsana serenna esso iye MUI menganjurkan kunutun nazilah tentang Bosnia. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam sepanjang sejarah, sepanjang penelitian ulama, memang pura kunnu Nabitta sallallahu alaihi wasallam siuleng matteru-teru. Wettunna kiri pangaji, engka guru-guru mangaji nakiri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apala Quran 40. Iye. Untuk sebarluaskangngi pengajian agama, pengajian Quran, iyarega pagguru tauwe mangaji, maka mangaji Quran. Oke, daerah-daerah yang telah ditaklukkan. Tahu-tahu diadang ya. Diadang itu utusan yang dikirim oleh Rasulullah, 40 tau pengaji, hafal Quran, diadang oleh orang-orang Quraisy sehingga dia semuanya dibunuh. Mate maneng ero 40 utusan. Gangkanna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maga, masussa, maperri ladde peneddinna, masussa peneddinna menghadapi ero, gangkanna, maga sanna, kunnu Nabitta siuleng matteru-teru, lima sempajang. Jadi makkunnu ko loroi, kunnu ko assarai, kunnu mangaribi, kunnu subuh. Matteru-teru. Iya mana napaja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunnu, aga nakunnureng, nakkeda, nello dongengngi ri Puang Allah Ta'ala kuammengngi nicalla, nilaknat iyaro tauwe mpunengngi manengngi pangaji. Jadi, Allahumma al'an fulan, ra'len wa dzakwan, ada Nabi Muhammad, "Eh, Puang, aja lalo pitai deceng iyaro to makkuero." Dan maddingu-dingu Nabi Muhammad ri Puanna, napakkua aga? Napakkuaro nasedding tersinggunna perasaanna lai pakkoro, apala Qurangnge. Iya mana napaja situru mani aya, "Laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim." Aja nane ku malai sare iyaro, aleni Puang Allah Ta'ala ne maturui. Aw yatuba alaihim, ku melo Puang Allah Ta'ala tu, bettu natarima toba'na, ku melo hasalla pemeng. Puang Allah Ta'ala pun urusan mekko, napappesauni Nabitta. Iyanaro anre guru tu panritae makkedai pura kunnu Nabitta. Kunnu aga? Kunnu nazilah. Iya wettunna nakenna perri. Jaji makkedani, malani kesimpulan makkeda uppanna natomoloi perri bangsana bencana makkukuae. To, bencana banjir di Jawa, bencana ini dan itu kan wedding. Engka to panrita makkeda, kunnu ku kunnu nazilah. Ye. Engka to panrita makkeda, napajana Nabitta wettu napuri ampareng. To, bettuanna, de na iya mitu perri naoloi Nabi Muhammad. Maka ke perri anreng sussa pa naoloi Nabi Muhammad munrinna itu de na nengka nakunnu. Jadi naseng mansukhan ni, pajani. Adana, anu. Jadi berarti iyaro jama-jamangngero de gaga masalahna to. Gangkanna iya makkukuaewe, sudah saya lihat MUI nanjurkan pappada seddena wettunna, apa? Iyami wettunna Flores iya, untuk Sulawesi Selatan iya, nasaba belum lengkap data yang saya terima, jadi de uanjurkangngi kunut nazilah. Iyarega massempajang aga? Massempajang gaib tu. Engka tu seddena esso di dalam surat-surat kabar minta supaya disembahyangkan orang yang korban yang lebih 2000 itu di NTT, karena de nalengkap datae natarima MUI tingkat satu Sulawesi Selatan, gangkanna saya tidak himbau dan saya tidak anjurkan supaya disalati. Sebab de wissengngi makkeda, kega mega sellengnge sibawa Kristiangnge mate. De wissengngi. Tidak ada data yang saya terima. Aja amma kita tahu bahwa di sana itu adalah kebanyakan Nasara toh. Jadi ko Nasara isempajangi, isuro sempajangi magani. Makkeda kaji jolo. Sehingga saya tidak anjurkan. Iya. Oleh sebab itu, saudara-saudara sekalian, bangsana maneng ro, kunutun nazilah, salat gaib, dan sebagainya, dan sebagainya, itu ada kaitannya dengan situasinya. Silessureng-silessurekku engka hadere. Narimakkuannanaro, ko mabbicarani te bicara sempajang, dena sisemmi Nabitta, diarega dena siddimi situasi, dena siddimi keadaan nunrui massempajang Nabitta. Tabayangkanni ku kurang marajana Puang Allah Ta'ala, napau Puang makkeda, "Innaka taqumu adna min tsulutsai laili," engka-engka nassempajang Nabitta 2 jang, ko wenniwi, wa nisfahu, engka to nengka ennemmi janna, wa sulusahu, engka to nengka napatajammi. Jaji, iyanaro marepa ro najama Nabitta patajjangngi. Yake 8 janna, 6 janna, patajjang. Iya idi to matinro mato 8 mi janna. Betul. Ijama matu idi iyaro 8 janna ke tinro. To. Itu sempajanna 8 janna, saudara sekalian. Tabayangkanni, magi ro nawedding biasa 2 janna, biasa 6 janna, biasa patajjang. Ya, iyanaro situasi iyanaro. Iye. Ko magala-gala iyarega maperri-perri peneddinna Nabitta, pettette massempajang. Iye. Ya. Dan sebagainya, dan sebagainya. Nah, iya tosi namalewe napogau patanrakang, patajjangngi Nabitta. Makkeda Nabitta, iyamitu nulle pada-padai umma'mu. Iya ku umma'mu isuro massempajang 8 janna de nullei. 6 janna de nullei. Iyanatu umma'mu kaminang makanja, kaminang setia, narekko nulle massempajang pennia patajjang. Iya. Iyanatu umma'mu kaminang setia. Muka pero itu gaga kae. Iya. Sijang, ya. Jadi, saudara-saudara sekalian, makkutoro sempajangnge, bettuanna kesempurnaanna ro sempajangnge napogau ale malebbina Nabi Muhammad bertahap to. Iye. Iya mana nasukku sempajangnge, haeana, sunna'na, kedo-kedona, adabna, nadapi mani asera umpuna Zulhijjah, taung 11 dari aga? Taung 10 daripada hijrah Nabi Muhammad, wettunna wukku pura Nabitta nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Al-yauma akmaltu lakum." Nappa isukku to. Ibarat dimulai dari pembinaan tu penerapan, pura yolo. Jadi bettuanna, iya mana nasukku, iya mana. Jadi berarti de narata tu sempajanna Nabitta. Jadi ko tai-tai haddese, lengngi batena takabbere. Utaung riolo lessi, tau pemeng engka si kelainan. De na berarti sisala-salai. Itu kan bertahap menuju kepada kesempurnaan. Dengan pengertian de gaga salah. To? Nasaba ko iya ibicarani matu sunna'na anuewe, apa gurutta to panrita onro ladde nataliti, nabage si sunna'e. Nabage si, engka si naseng adabus salah. Engka naseng sunanus salah. Iyaro sunna'na sempajangnge, iyanaro lolongengngi appalang narekko ipogau'i, deni lolongeng narekko deni pogau. Iyake lolongengngi pattunda-tunda narekko salai. To? Engka to naseng adabus salah. Iyaro adabus salah, nasengnge istilahna ri ruta pappekkie, nasengnge adabus salah, narekko sisemmi, iyarega keduami napogau Nabitta, de namarepa. Iya nasengnge sunna, iya de nengka natettangi Nabi Muhammad, tili makko ero ko massempajang, iyanaro naseng sunna nassempajangnge. Iyanamo ko sisemmi keduami napogau, bangsana, ibaratna aga baca roko'e, baca suju'e, to? Baca suju'e, idi makkedaki tu subhana rabbiyal a'la, to? Sebab iyami ro masyahoro. Iyaro masyahoro. Saudara-saudara sekalian, biasai Nabi Muhammad napegai. Biasa lebbi tellue. Biasa pitu. Biasa tu napatolai subhanakallahumma bihamdika Allahumma ghfirli. Iyaro napakkulikul Nabi Muhammad. Iyanaro naseng tauwe adabus salah. Ye. Bettuanna de natette najama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narimakkuannanaro, purai witai tekke nasiturui anre gurutta to panritae makkeda sunna'na sempajangnge, nabagi dua, selain daripada nabagi dua, na makkeda engka yaseng adabus salati, engka yaseng sunnus salati, yaseng sunanus salati, nabagi si to panritae. Engka sunna mattamai sempajang, engka to sunna isaliweng sempajang. Jadi sunna'na sempajangnge engkai saliweng, engka to ilaleng. Nah, iyana sunna'na sempajang ilalengngewe, makkeda anre gurutta to panritae, la khilafa fi istihbabi raf'il yadaini inda takbiratil ihrami liftitahis shalah. Degaga siddi to panrita massisalangiwi ri majeppunna yakkana limae. Apa iyaro takabbere'e, mabbaca takabbere kan rokongngi, to? Jadi rukungngi tu takabbere ko makkedaki Allahu Akbar, rukungngi. De nawedding de nipogau iro ko de to takabbere. Iyami ro ko takabbere aga ipogau? Aga ipogau ko takabbere to makkeda mana Allahu Akbar to makkeda. Nakkeda de. Iyanaro yakkana limae. Yakkana limae narekko to takabbere, iyanaro sunna. Dengan pengertian ko de niyakka limae ko to takabbere, de namarigaga. De to mena to lolongang appala. Nah, iyanaro saudara-saudara sekalian, makanya di guru tu panrita, iyanaro yaseng sunna. Apa de nengka na de natakabbere Nabitta, de to nengka na de nakkai limanna Nabitta ko, ya. Iya siro, engka tu sahabat ina naperhatikan ladde ya Nabitta ko nakkai limanna. Kega wettu, iya ko magi ni akka lima, yakka memang gaji napa to takabbere, to takabbere paganappa yakka. Iyanaro engka si salidikiwi. Pallawanna sahabat. Iya, kada yakka memang gaji lima jolo napa takabbere. Iya si memang niga lima ri passamagi, ha, iyarega yolo, engka. Iya, iyaro maddupa-rupang itu. Engkana tu to panrita makkeda yakka memengngi. Engka to makkeda ipassamangngi. Iye, iyanaro duaro, ipassamangngi, iyarega ipatarakkai, ibettuanna, terserah lah. Iye. Iya ko me bettuanna iya mani magampang tasedding untuk konsentrasi parengngerratta. Kega makanja, kega mabessa tasedding tapake untuk konsentrasi ro ko mangiro parengngerangnge na terarah marengngerang ri Puang Allah Taala. Itariolo gi yakka memeng gi limae jolo nappa ipakessing parengngerangnge, iyarega to marengngerang jolo nappa yakka limae dan sebagainya, dan sebagainya, itu terserah mani lao ridi. Okko ni situasina siddi tau. Degaga penggarisang. To, nasaba biasa maneng ina naruntu. Ha. Engka si sahabat lebih teliti lagi, makkeda, "Pekko batena Nabitta makkai limanna, maga tanrena?" Nah, iya, naperhatikang si. Maga tanrena limanna Nabitta nakka. Maddupa-rupang si. Engka to panrita, engka sahabat naperhatikang limanna Nabitta, tania capa limanna. Paleppu limanna. Iyanaro pauwi makkeda silampui ta Nabitta limanna ko takabbere sibawa salangkana. Iyanaro pauwi silempu. Engka to tania paleppu limanna, naperhatikang cappa limanna. Nakkeda iya tosi anu iya uita nasa silempu cappa limanna sibawa cappa ducilinna. Pada-pada. Pada-pada mui. Iya kan pada-pada mui, pada lami naperhatikangngi. To. Jadi, iya ko inaruntu te hadese ero nakkeda maji na dua rupa batena Nabitta, deji na dua rupa batena mi tau mattangnga dua. Ciddi tangnga cappa limanna, ciddi tangnga paleppu limanna. Iya. Ya, saudara-saudara sekalian. Jadi, iyanaro hadese ro maburu to. Jadi, Nabitta engka pa lebih teliti lagi. Jadi, apa purani makkeda yakka memeng gi ha, ipassamagi takabbere, yakkana limae, yakku yakka limae maga tanrena, sittanre cappa limae sibawa cappa docili yase, sittanre toni tu paleppu limae sibawa salangkae, engka sittaliti makkeda, maga jari-jarina Nabitta tabbukka ga, naperhatikang si. Tabbukka ga jari-jarina Nabitta ko takabbere, iya, aga iyarega sekali napake. Engka namitai. Iye, engka namitai makkeda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narengngi hakna jari-jari maga, maga ji batanjae, to? Apa itu ko natamaini tu usaha narekko ipakkuye, natamai tu usaha ko ipakkuye, to? Jaji, mabiasa. Lappessangngi menurut keadaanna. Iye, betulna. Iye, aja na muinrui, aja, itu kan ko ipakkuye juragani. Jaji betulna biasa-biasa. Iyanaro. Jadi betulna ko takabbere Nabi Muhammad, de na maladde tabbukka jari-jarinna, de tona ta nasiaga, nasirapekeng. Sittanre cappa limanna sibawa doccilinna yase, sittanre toni paleppu limanna sibawa salangkana. Engka si maladde puriatesi. Maka iyako nakkai Nabitta sallallahu alaihi wasallam limanna takabbere, makkoro naro tellung rupae pura, pekkogi stanna sikkuna. Pekkogi stanna sikkuna Nabitta ko nakkai limanna. Engkana iyanaro bettuanna, bagasanna sirupami mita nasaba Nabitta oroane to. De nengka makkunrai to manamu tanaiwi Nabitta makkeda, "Moga ro idi makkunrai le patarakka to sikkue?" Iya Nabi Muhammad wettunna massempajang, teli siabela sikkuna sibawa benrenna. Iya berarti de nakko limanna. Siabela sikku sibawa benrengnge. Engka mana sahaba Ummu Salamah mutanaiwi Nabitta makkeda, "Moga idi makkunraie, leipakkutorona, kada de' iye ko makkunrai parapai asikku mokki benremmu. Ko takabbereko. Iya, jaji parapai, bettuanna de' nakko makkunraiwe, idi murane makkoro to. Iyanae masalah-masalahna takabbere, takbiratul ihram. Iya. Engka mopa maladde papperhatikangngi Nabi Muhammad, makkeda, iya garo Nabitta ko takabbere'i, naladde ga saddanna, sederhana ga, iyarega nabisi-bisi. Apa iya Pangulutta Abu Bakar, iya ko takabbere'i, de' namaladde. De' namaladde. Iya abu ni kalinga kapang alena. Iya tosi Pangulutta Sayyidina Umar maneng kaladde makko. Iya. Allahu Akbar. Iya. Gangkanna engka tau laporo ki Nabitta makkeda, "Surona Allah, kega tongeng? Kega tongeng batena Pangulutta Abu Bakar takabbere, de' naladde iya abu ni kalingana." Iya tosi Pangulutta Sayyidina Umar nasa, wah, naladde. Kega tongeng? Makkeda Nabitta, "De' gaga tongeng. De' gaga tongeng." Gangkanna makkeda Nabitta, "Makko garo batena iya sahabatku dua?" Nakkeda, "Makko, iya suro molli dua-dua." Iya, yolli ni Pangulutta Abu Bakar, itu anekku Nabitta makkeda, "Abu Bakar, magi ko takabbere'ko iko, na de' muladde'i, mo tauwe munrimu mancaji makmungnge de' to nengkalingai." Makkeda Pangulutta Abu Bakar, "Iyaro utakabbereki Puang macinga, mo de' uladde nengkalinga to." Iya, tania tau taru. Jaji, empe de' uladde nasa, apa iyaro mo bici-bici nengkalinga to. Yakke pako uladde nengkalinga maneng, te nasa sika metu kepujian. Jaji, de' nasa uladdei. Yolli tosi Pangulutta Sayyidina Umar, makkeda, "Iko Umar, matosi muladde senna mania." Nakkeda, "Iyapa wattu kaladde ko engka tau matinro mopa talingani." Jaji, kira ko engka tau mopa matinro, na utakabbere'na talingani tu nasang apa iya. Jaji urimpa toni nasang setangnge. Makkeda Nabitta, "Abu Bakareng, penre-penre cedde saddammu iko ko takabbere'ko, Umareng, nonno-nonno cedde saddammu." Iyanaro tongeng ro. Jaji bettuanna, makkeda Nabitta, "Penre-penre batemu takabbere'ko Abu Bakar, panonoi ko batemu Umareng." Makkuaniro, saudara sekalian. Jadi, katakanlah sederhana ya. Bettuanna, nasaba iya tu je ko ipatamaini uraga, motu pikirangnge terpengaruh to. Iya ko ilappessengngi ria menurut keadaanna yang asli, kan terkonsentrasi, makanya parengngerangnge. Nah, iyana yang bersalian dengan takbiratul ihram. Iyatu engkana saisanna padatta to mateppe patamaini sufi ya. Apa engka to tu napakkui gare nasaba lapalengngalla. Iye, napasianrei pajjello'na sibawa indo limanna. Hana gare Allahu. Allahu. Iyane alifu e, lama mamulang, lama madua, na Allahu e. Itu sufi ya, saudara-saudara sekalian. Iya. Degaga ilalenna hadis e. Iya, bettuanna penelitian to panrita mi untuk membantu, untuk bantui parengngeranna. Iye, untuk bantui parengngeranna, jaji deni disseng makkeda makanja gaji, ri kutuji makanja muaro. Iye, mako salai ini, mutambai ini atu. Nah, jadi saudara-saudara sekalian, dettoni werrekeng mana tauwe masalah mappakuero. Purani takabbere to. Engka apa masalah? Iyanaritu iya ko to makmum siba imang, maga beda, maga ro pallawangenna takabbere'na imangnge siba takabbere'na makmungnge. Sitinro gaji ro takabbere'na, makkeda iyana takabbere'na imangnge, nakkeda Allah, pamulai toni ki munri, iyarega lettupi takabbere'na imangnge, takabbere tidi makmungnge. Nasaba kan to makmum. Pura pigi takabbere imangnge, to takabbere idi, iyarega wedding mo yacciori, asal layolo cedde. Menurut kenyataanna penelitianna ri gutta atau panritae ri sesena iyaro masalah ero, biasai iyaro sahabat e engka malessi. Bettuanna, melo massama yolona mo bawa cedde Nabitta. Jaji depa napura Nabitta takabbere Allahu Akbar, takabbere toni. Gangkanna yalemmani bimbingan ku Nabitta makkeda, "Assaleng de mueddaka paja takabbere." Iya, assaleng de mueddaka paja, bettuanna assaleng de mueddaka lettu takabbereku. Iya, ya, bettuanna makkoro. Engka mato kesempatan to melo maccuri Nabitta mattengngangngi takabbere, na to takabbere to assaleng aja ni wedda paja takabbere. To, jadi dena iwedda makkeda Allahu Akbar. Akbar, yoloki R, nalenna Nabitta. To, yoloki Akbar, na iya imangnge, salah. Iyanamo narekko sisala cedde'ni, jajini. Iyarega sekali palabai. Palabai. Purana. Iya. Nah, kemudian, saudara-saudara sekalian, ko purani takabbere tau magani. Nakkedai ko pura takabbere tauwe, itaroni limae, atauwe makkatenni pabbessoreng abiowe, iye, ya itaroi limae, lima tauwe makkatenni pabbessoreng abiowe. Iyaro penelitiangngero, tellu tu panrita makkeda, pangulutta Abu Hanifah, pangulutta Syafi'i, pangulutta Hambali, makkeda iyantu lettu takabbere'e, yakkatenniwi pabbessoreng abioe, nitaro. Ya, iyanaro batewe taroi, pada lessi. Jaji pangulutta Imam Malik makkeda de. Iyako to takabbere napura yakkalime makkoro, ko nacarero silempu doccilie sibawa jari-jarie silempuli, paleppu limae sibawa anu tarakka sikkue siabere-bere cedde, iyana lettu takabbere'e, ipatterrui lima liyawa. Iya, jaji de na anu tu, de nakkuae anre gurutta Imam Malik massempajangnge. Iya, matterru limana liyawa. Iya. Iyana mo anre gurutta Abu Hanifah de. Mangnguru palolongi anre gurutta Imam Syafi'i. Makkeda de, iyana lettu Allahu Akbar, akkatenniwi pabbessuremmu. Pabbessureng abiomu. Okkomiro bawang makkeda, iya anre gurutta Abu Hanifah, nasengngi ro limae ku yakkatenni pabbessurengnge, okki tujunna ada e taro. Iya, okki tujunna. Mariasi. Iya. Iya, anre gurutta Imam Syafi'i nasedde, okki tengnga-tengngana. Iya sedde cedde pusie, kiru-kiru lo benreng, lo kiri. Itu Syafi'i. Nasaba di situlah letaknya hati, kata Imam Syafi'i. Nah, jadi iya Abu Hanifah, iya sedde cedde okki addae. Pangulutta Abu Hanifah. Imam Syafi'i, iya sedde cedde pusie, nrelle lo kiri, lo bio. Anre gurutta Ahmad bin Hambali makkeda okki awana pusie. Iya. Ahmad bin Hambali makkeda okki awana pusie itaro. Ini, iya manenna iyewe. Engka mana haddese'na, engka mana uka? Kada iya, anre gurutta Abu Hanifah, iya haddese'na katennie. Iya anre gurutta Malik, iya haddese'na katennie. Iya anre gurutta Syafi'i, iya haddese'na katennie. De naweddingi paham makkeda sisala-sala. Makkeda sisala itu haddese' iyaro. Iya makkeda okki aroe, iya makkeda okki eddae, iya makkeda okki benrenna. Jadi sisala-sala, nakkeda de. Menurut penelitian iyaro sahabat, wettunna adakan penelitian. Dengan pengertian biasa maneng napogau Nabitta. Iya, biasa maneng napogau Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iya. Jadi de gaga salah. Iya. Iyami bawang nasala, iyami nasala ku iyami tapogau tasettuju. Salah ni tu. Iyaro de tapogau salah ni. Iya. Toh? Jadi, saudara-saudara sekalian, makanja kapang ipadecengi tu na jama-jamang pahang to, aja tu magampang-gampang ladde sisala pahang. Nih. Jadi, letakna limae ko to pura takabbere, patanrupa. Eppa to mazhab. Malik makkeda patterrui. Ye. Dena, denaga? Ye. Anre gurutta Abu Hanifah makkeda okki eddae. Persis okki bulu atie. Taro. Ye. Anre gurutta Imam Syafi'i makkeda yase'na cedde pusie kiru-kiru lo benreng, lo kiri. Pangulutta Ahmad bin Hambali makkeda okki awana pusie. Manita, sudah sekalian. Iya. Sudah sekalian, dua ni to. Jadi dua ni masalah selesai. Takabbere'e dengan segala yang bersangkutan dengan itu. Yang kedua, penempatan kedua belah tangan sesudah kita, iya, purani. Iya ku purani takabbere, iya, apakah tapatterru limatta pada Malik? Iyarega tataro okki adda'ta pappada Abu Hanifah, iyarega okki yase'na pusita pappada Syafi'i, iyarega okki awana pusita tataro pappada anre gurutta Ahmad bin Hambali, itu terserahlah. Magani. Makkeda si anre gurutta to panritae, isunnakengngi ko lettu itakabbere'e, ipattujui matae okko onrong melo yunreng suju. Jaji, pakkitae diarahkan lokki Engkaki onrongnge melo yunri suju, makkeda ko ka matu suju e. Iyanaro tuli patetta, bettuanna ro konsentrasi pikiran dan caranya ialah arahkan pandang aja ga mujampangi lengnge. Iyanaro kuammengngi mukuasaiwi pakkitammu, mupetta perhatikangngi onrong melo munri suju. Iyaro onrong melo yunri suju, makkeda anre guru to panrite, tette iyaro mancaji perhatian ri sesena to massempajangnge. Apa naseng nigi-nigi tau massempajang natili-gili tau nagele mitu setang. Iya, iko engka tau tili massempajang tili kedo maneng ini itu dan makkeda Nabitta, "Lau khasya'a qalbu hadza la khasya'a jawarihuhu." Iya bennengnge mitau atinna naseng tau massempajangnge na de'na kedo-kedo lanro alena. Iya, ko mega ladde rupana kedona tau makkakkangngi, nakkasiwalini ajena, gilinni, berarti tau de'na terkonsentrasi pikiranna, magi bettuanna terpecah. Iyaro yampe makkeda Nabitta, pakessingi tangngamu, konsentrir iri iyaro pakkitammu, kuammengngi na onrong munri iyana suju. Muita narekko massempajakko. Kecuali ko mattahiyya anu makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah," paleleni pakkitammu miti capana pajello. Ye. Jadi selama salat, tempat sujud. Iya mekko tu mattahiyya nanto makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna," paleleni pakkita, cappa limammu, cappa pajellomu namita. Itu demi untuk pangole aga? Konsentrasi pikiran.